Dieu, viens à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Prions, Esprit Saint. Tu es monté sur la croix, ô Jésus. Toi qui du ciel es descendu, tu es allé à la mort, toi l'immortelle vie. Tu es entré dans les ténèbres, toi la lumière véritable, pour appeler tous les hommes à ton royaume, ô Dieu sauveur. Tu es monté sur la croix, ô Jésus, toi qui du ciel étais descendu. Tu es allé à la mort, toi l'immortelle vie. Tu es entré dans les ténèbres, toi la lumière véritable, pour appeler tous les hommes à ton royaume, ô Dieu sauveur. Tu es monté sur la croix, ô Jésus, toi qui du ciel étais descendu. Tu es allé à la mort, toi l'immortelle vie. Tu es entré dans les ténèbres, toi la lumière véritable, pour appeler tous les hommes à ton royaume, ô Dieu sauveur. Psaume. Psaume 118, strophe 21. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Des princes me persécutent sans raison. Mon cœur redoute ta parole. Joie pour moi dans ta promesse, comme à trouver grand butin. Le mensonge, je le hais, je l'exècre. Ta loi, je l'aime. Cette fois, chaque jour, je te loue pour tes justes jugements. Grande paix pour ceux qui aiment ta loi. Pour eux, rien n'est scandale. J'attends ton salut, Seigneur.
Mon âme observe ton témoignage. Je l'aime entièrement. J'observe tes préceptes, ton témoignage. Toutes mes voies sont devant toi. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 128. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur. Je me souviens de ton amour. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur. Je me souviens de ton amour. Tant ils m'ont traqué dès ma jeunesse, à Israël de le dire. Tant ils m'ont traqué dès ma jeunesse, ils m'ont passé dessus. Sur mon dos ont labouré les laboureurs, allongeant le sillon. Mais le Seigneur qui est juste a mis en pièces le jour des impies. Qu'ils soient tous confondus, repoussés, les ennemis de Sion. Qu'ils soient dans le nerf de toi, que aussi le vent d'Est. Le moissonneur n'en remplit pas sa main, ni le lieur son giron. Et moi le vivant les passants, le Seigneur vous bénisse. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur. Je me souviens de ton amour. Psaume 129. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur, écoute mon appel. Que ton oreille se fasse attentive au cri de ma prière. Si tu retiens les fautes, Seigneur, qui donc subsistera? Mais près de toi se trouve le pardon, je te crains et j'espère. Mon âme attend le Seigneur, je suis sûr de sa parole. Mon âme attend plus sûrement le Seigneur qu'un veilleur n'attend l'aurore. Que le Seigneur espère l'aurore et Israël le Seigneur. Puisqu'auprès du Seigneur est la grâce, l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dans la nuit, je tends les mains vers toi, Seigneur. Je me souviens de ton amour. Prière d'Esther, page 258.
Ô mon Seigneur, notre roi, tu es l'unique. Je n'ai d'autre recours que toi. Viens à mon secours, car je suis seul. Je jouerai ma vie pour ton nom. Dès le berceau au sein de ma famille, j'ai appris que c'est toi, Seigneur, qui as choisi Israël entre tous les peuples pour être ton héritage à tout jamais. Tu as traité nos pères comme tu l'avais dit, et puis nous avons péché contre toi. Alors tu nous as livrés aux mains ennemies, pour les honneurs rendus à leur Dieu. Mais l'amertume de notre servitude ne suffisait pas. Ils ont mis leurs mains dans celles de leurs idoles, afin de faire disparaître Israël, ton héritage, et clore les bouches qui louent le Dieu unique. N'abandonne pas ton sceptre, Seigneur, à ceux qui ne sont pas. Point de sarcasme sur notre ruine, retourne ces projets contre leurs auteurs. Souviens-toi, Seigneur, manifeste-toi au jour de notre tribulation et de nos peines. Et à moi donne du courage, roi des dieux et maître tout-puissant. Et nous, sauve-nous par ta main, viens à notre secours, car je suis seul. Je n'ai rien à part toi, Seigneur, de toutes choses tu as connaissance. Ta servante ne se réjouit qu'en toi, Dieu d'Abraham, ô Dieu dont la force l'emporte sur tous. Écoute la voix des désespérés et libère-moi de ma peur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Don André Louf, demeurer dans la conversion. Demeurer dans la conversion, nous ne le pouvons que grâce à Jésus, mis en route et fortifié par l'Esprit de Dieu. En nous va se réaliser ce qui arriva à Jésus dans le mystère de sa mort et de sa résurrection. La confiance et l'abandon de Jésus à son Père, à travers la mort, nous rendent capables, avec lui, de reconnaître l'amour du Père par-delà chaque mort et chaque renoncement, et cela jusque dans notre faiblesse la plus profonde. Car être en conversion, c'est passer sans cesse au mystère du péché et de la grâce. Remarquez bien, non pas passer du péché à la grâce, mais bien passer au mystère du péché et de la grâce. Cela signifie l'abandon de toute justification de soi, de toute justice propre et la reconnaissance de notre péché pour nous ouvrir à la grâce de Dieu. C'est bien cela, cette merveille du pécheur en train de se convertir, dont Jésus lui-même reconnaît qu'elle correspond à la plus grande joie du Père dans les cieux. En vérité, je vous le dis, il y aura plus de joie au ciel pour un seul pécheur qui se repent que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de repentir. Il est la joie et la fierté du Père, le merveilleux homme pascal qui sans cesse meurt en Jésus et ressuscite avec lui. C'est là une merveille qui chaque jour se renouvelle et n'est jamais terminée. En effet, tant que nous sommes dans la vie présente, Dieu est toujours à l'œuvre. Car le temps et la durée de notre vie représentent ainsi une forme de la grâce venue en notre chair, l'amour illimité et indéfectible de Dieu. Nous pourrons ainsi chaque jour nous établir dans la conversion,
le cœur rempli d'actions de grâce. Viens à mon aide, j'ai soif de ton salut. Viens à mon aide, j'ai soif de ton salut. Ils entendirent la voix du Seigneur Dieu qui se promenait dans le jardin à la brise du jour. Viens à mon aide, j'ai soif de ton salut. Lecture du livre de la Genèse. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que le Seigneur Dieu avait fait. Il dit à la femme : « Alors, Dieu vous a vraiment dit, vous ne mangerez d'aucun arbre du jardin ? » La femme répondit au serpent : « Nous mangeons les fruits des arbres du jardin. Mais pour le fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit : vous n'en mangerez pas, vous n'y toucherez pas, sinon vous mourrez. » Le serpent dit à la femme : « Pas du tout, vous ne mourrez pas. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et vous serez comme des dieux, connaissant le bien et le mal. » La femme s'aperçut que le fruit de l'arbre devait être savoureux, qu'il était agréable à regarder et qu'il était désirable, cet arbre, puisqu'il donnait l'intelligence. Elle prit de son fruit et en mangea. Elle en donna aussi à son mari et il en mangea. Alors leurs yeux à tous deux s'ouvrirent et ils se rendirent compte qu'ils étaient nus. Ils attachèrent les unes aux autres des feuilles de figuier et ils s'en firent des pagnes.
Ils entendirent la voix du Seigneur Dieu qui se promenait dans le jardin à la brise du jour. L'homme et sa femme allèrent se cacher au regard du Seigneur Dieu parmi les arbres du jardin. À toi, Seigneur. Gloire et louange à toi, gloire à toi, Seigneur. Il n'y a qu'un amour, a écrit saint Augustin, commentant la première lettre de Jean. Ces quelques mots jettent une vive lumière sur le drame qui vient de se jouer entre Dieu, l'homme et la femme. Il n'y a qu'un amour, venant du cœur de Dieu et retournant vers le cœur de Dieu, qui a présidé aux grandes œuvres de la création. C'est chargé de cet amour que le regard de Dieu, se posant sur ce qu'il avait créé, l'a trouvé bon, et même très bon. C'est cet amour, insufflé comme haleine de vie, qui avait fait d'Adam le terreux un vivant, et l'avait fait bondir de joie devant la femme que Dieu avait tirée de son côté. Et c'est encore avec cet amour que tous deux, régnant au nom de Dieu sur la création, devaient en faire jaillir le chant d'action de grâce qui remonterait en pure louange vers le Créateur. Mais arrive ce serpent, dont le texte nous dit mystérieusement que lui aussi est une créature de Dieu. Qu'est-ce qui le pousse à agir? Nous n'en savons rien. Toujours est-il que par un jeu subtil de contre-vérité, il insinue le doute dans le cœur de la femme. Essayons de comprendre ce qu'il lui suggère. Non, lui dit-il, il n'y a pas qu'un amour. Te voilà venu à l'existence, et de ce fait, tu fais ombrage à la toute-puissance de Dieu. Te voilà contrainte de t'aimer toi-même contre Dieu, en te prenant toi-même pour principe et fondement de ton existence. C'est cela, je te le dis, la condition des dieux qui connaissent le bien et le mal. Mais voici le plus étrange. C'est que ces paroles, qui à ce stade ne sont qu'une opération d'intoxication, et auraient pu ne rester que ce qu'elles étaient, de vaines paroles, commencent à acquérir une redoutable consistance, au fur et à mesure qu'elles s'instillent comme un poison dans le cœur de la femme puis de l'homme. Leur premier tort à tous deux n'est donc pas d'abord d'avoir mangé le fruit, mais d'avoir laissé place en eux à des paroles parlant contre Dieu, jusqu'à passer à l'acte et poser cet acte de désobéissance qui fera naître en eux comme une contrefaçon d'amour, un amour distordu et replié sur lui-même qui les poussera encore, toujours, et leur descendance après eux, à se rechercher eux-mêmes en dehors de Dieu. Ce que le même saint Augustin appellera l'amour de soi jusqu'au mépris de Dieu. Et les voici désormais, l'homme et sa femme, étrangement divisés, car l'unique amour de leur Créateur, bien qu'il demeure toujours en eux, silencieusement enfoui au fond de leur cœur, se trouve maintenant obstrué, recouvert par les murmures assourdissants de cet amour contrefait. Leurs yeux s'ouvrent, en effet, en cela le serpent avait dit vrai, mais sur la honte, la misère et la peur qu'engendre une situation à vrai dire impensable, celle d'une créature croyant pouvoir vivre en dehors de l'amour qu'il a créé. Mais frères et sœurs, nous savons bien que l'histoire ne s'arrête pas là. Puisque l'homme était devenu incapable de s'aimer lui-même en Dieu, alors Dieu décida de venir s'aimer lui-même en l'homme. Et le Verbe de Dieu s'est fait chair. Il est devenu l'un d'entre nous, afin de mener le combat sur notre propre terrain, pour reprendre les mots d'un auteur contemporain. Au désert, d'abord,
où le serpent épuisa contre lui toute forme de tentation. Et puis, plus tard, résolu qu'il était à aimer son Père du ciel et les hommes ses frères jusqu'au mépris de sa propre vie, comme la femme avait pris du fruit, l'avait donné à l'homme pour qu'il en mange, il prendra son propre corps et le donnera aux hommes pour qu'ils en mangent, afin qu'ils ne restent plus longtemps séparés de cet unique amour, la vie de leur vie. Des défunts de ce jour et de leurs familles, Seigneur, souviens-toi. Seigneur, souviens-toi. Des personnes liées par la dépendance à l'alcool ou aux drogues, Seigneur, souviens-toi. Seigneur, souviens-toi. De ceux qui sont noyés dans le désespoir et tentés de se suicider, Seigneur, souviens-toi. Seigneur, souviens-toi. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, toi qui ne cesses de nous faire vivre dans un unique amour, à ton commandement nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux,
car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dans ton amour inlassable, Seigneur, veille sur ta famille, et puisque ta grâce est notre unique espoir, garde-nous sous ta constante protection. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Prie pour nous, Sainte Mère de Dieu. Afin que nous soyons rendus dignes